Thaizing kan dihlak i ruahṭi ding i Baibal Cathiang kaa thimmi hika Zion Tipil Khrihfabu tukum tlangtar kha a si lai. A pakhatnak ah Joshua dal khat caang ruk in caang kuanak tiang kan rel lai. Joshua dal khat caang ruk le caang kuanak tiang kan rel lai. Pathian bia kan ngai ṭi hna lai. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah. Zeicahtiah an pupa hna sinah pek awk in chiat ka rak serh cangmi ram hi hi mi hna na coter hna lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi hna phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawn bal ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pemh nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hna hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralrin tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeitintiah khi tikah na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na ton lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai na um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah, zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko. Filipi dal khat caang 20 le caang riat kan rak rel lai. Filipi dal khat caang 20 le caang riat kan rak rel lai. Nan ral kha ṭih hna hlah u, ral ṭha ngai in um zungzal u law cu nih cun annih an sung i nannih teitu nan si lai kha a langhter lai. Teinak petu cu Pathian a si. Teinak petu cu Pathian a si. Kan Cathiang relmi kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ni thaizing caan ah i ruahṭi dingin biatlang tar ka duhmi cu Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak timi si lai. Ni thaizing caan ah Zion Tipil Khrihfabu pulpit cungah a biathiang chim kho dingin nunnak a ka pe i damnak a ka pe i caan ṭha caan sunglawi ka petu hmasa bik ah a nungmi Pathian min ka thangṭhat. Cun hi bantukin caan ka, ka ngeih khawh nakhnga ding caah caan a ka petu pulpit committee nan cungah siseh, hika Zion Tipil Khrihfabu in tukhal rian a ṭuanmi senior pastor thawk in rianṭuantu dihlak nan cungah le Khrihfa upa le department kip hruaitu nan dihlak cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo ka nei upat hmaizahnak kan pek hna. Ni caan zongah biakinn khat tein nan chuak, nan muihmai kan in hmuh hna. Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Taksa thinlung thlarau nan herhmi thluachuah tlamtling Bawipa nih in pe ko hna seh. I Zion Tipil Khrihfabu hi ka caah cun midang pi a si lo. Hika hi thlarau lei zong ka rak ṭhannak a si i sian ka kai lio in CCU ka, ka kai ka cawn ca ka cawn lio in hika hmun tiah hin Pathian bia hla he nunnak sining caan ka rak hman thazaang ka rak laknak a si i hika hmun in ṭhaṭha nu he zong kan rat tikah hin Zion Tipil Khrihfabu member zong kan rak um i anni Hakha an um tikah a ka petu ah khin ṭhial hnu ah khan rak ṭhialmi kan si i cu hnu ah Senthang Tipil Khrihfabu derh hnu ah khika khin rian a ṭuanmi kan si. Cucaah Zion Tipil Khrihfabu hi kan nu le kan pa taktak nan si i kan caah thla a kan campiakmi le thluachuah a kan hampiakmi nan si i nihin ni dirhmun kan dir khawhnak zong hi nanmah thlacampiaknak le thluachuah peknak ai tel ti kan hmuh caah hin kan nupa kan chungkhur khar in lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa tuni thluachuahnak in pe hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. Hika hmun te zongah nan ka sawm tikah hin Senthang Baptist Church min zong in lunglawmhnak chim cawk lo kan nei, upat hmaizahnak kan pek hna ti kha ka lunglawmhnak bia te vun langhter ta ka duhmi si. I nan caan hman ning hi ramdang caan hman ning lo. A caan te nan khiah ti ka lungre thei ngaingai. Zeicahtiah biatawi chim ka thiam lo. Zeicahtiah biatawi le mihrut an i tlak lo. I biatawi chim hi mifim rian a si. Cucaah cun ka ruah lengmang tiah Zion ka phanh cu fim ka hau ko rua ka ti i cu fimnak cu khika dah ka lak lai tiah ka lungre thei ngaingai. Asinain nan hika hmun kan phanh cang ahcun Pathian nih fim cian kan ser ko lai i kan tlaih khawh te ko lai ti zumhnak ruahchannak ka ngeih caah kan luan deuh sual a si le na luan deuh cang khah ti zong nan mit zong rak ka piah te lo mu. Hika hmun tu in keimah zong ngol khawh ka rak i zuam te lai ti ka vun chim ka duhmi si. I kan tlangtar cu. Ka hin tlang nan tarmi cu Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak ti khi si. Ene thaizing caan ah chim ka duhmi hi Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si i cu ahcun vun tenh chih ka duhmi cu ahote caah dah Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si. Mi kip caah a si lo. Pathian hi kan ṭhawnnak le kan teinak kan ti tikah a mi paoh caah a si lo. Aho caah dah a si ti kha ni thaizing ah bikin ruah ka duhmi si. I zei ruang ah dah vawlei ah hin ṭhawn le teinak hi ngeih kan herh ti ahcun ral tampi kan nei. Khrihfami kan nunnak ah hin ral pahnih kan ngei in ti i cu ral cu chunglei ral le lenglei ral a si. Chunglei nunnak in ral le lenglei na rami ral an si i cu ral pahnih cu aho nih dah a sermi le aho nih dah a rak ratpimi khuika in dah a rat ti ahcun Satan sin rami si ti kha kanmah Khrihfabu cawnpiaknak ah tampi nih kan theihmi a si. E cucaah Korin cakuat pakhatnak dal nga cang riatnak ah kan hmuhmi cu fimhring tein um u, ralrin tein um u, nan ral khuachia cu seh awk seh awk kawl ah chindeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak ah kan fek tein um law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk temhnak cu an ing ve ti kha nan hngalh tiah kan hmuhmi a si. E cucaah fimhrin tein um, ralding te um, nan ral khuachia nih seh awk le lamh awk le dolh awkah aan kawl lengmang, a vak lengmang ko ti kha Bible bia a si i cucaah nan zumhnak ah fek tein dir u ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Hi nih a langhtermi cu nitin kan nunnak nih hin kan ralpa a simi Satan nih hin chunglei nunnak ah siseh, lenglei nunnak ah siseh, kan nunnak hrawh dingah hin a vak zungzal. Zeicahtiah Johan Thawngṭha dal hra cang hranak ahcun mifir cu fir duh le thah duh le hrawh awk ding ca an ra ti. Cucu Satan nih chim duhmi si. Kan nunnak hrawhnak ding caah hin Satan nih nifate chunglei in lenglei in a kan doh cuahmah, ral a kan sal cuahmah ti kha hika hmun in vun langhter ka duhmi si. I Korin cakuat pahnihnak dal hra cang thum cang li ahcun vawleicung ahcun kan um taktak sihmanhsehlaw vawleicung thil tinhmi ngei in ral kan do lo. Ral kan do ral kan dohnak i kan hmanmi hriamnam cu vawleicung hriamnam an si lo. Ralhruang fek a hrawk khotu Pathian hriamnam tu kha si ti kha si. I hika hmun in ral teinak kan hmuhnak hnga ding caah kan rak hman hnga dingmi hriamnam cu zeidah si tiah vawleicung hriamnam atu i kan nau le hna an hman cuahmah mi meithal le kawn le zen kha a si lo. Kannih cu zeidah si tiah cun thlarau hriamnam kha si awk a si ti. Zeicah tiah cun kan dohmi ral hi minung an si lo. Efesa ngan paruk 12 ah zeicahtiah kan dohmi hna cu minung khan si lo, vancung khua na ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna hi nawlngeihnak nawlngeihnak le a mui chan lianngannak hna hi an si ti ka si. Kan dohmi hna minung hi an si lo i zeidah si tiah cun thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi muihnak chan lianngan hna hi an si tiah ti. E cucaah kan dohmi ral hi renglei ral si loin lenglei in tin kan hmuh khomi minung ral si loin chunglei nunnak ah kan hrawk khotu thil le lenglei in a runnak ah rai kan nuncan kan ziaza kan sining a hrawk khotu sining tu hi kan dohmi a si. Cucu zeidah an si tiah cun nuncan ṭhalo, ruahnak ṭhalo, tuahsernak ṭhalo, lungput ṭhalo, tahchunnak, tah hnahchuahnak, ziarngeihnak hna le pumsa duhnak, cun uknak lei kan ti si ahcun a minung kha si loin policy ṭhalomi hna hi cucu Khrihfamu nih kan doh ding rian a si ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. E si ahcun cu kan dohnak ahcun kanmah nih kan tei kho lai maw tiah kan ti tikah Bible nih kan cawnpiak bantukin teinak cu Bawipa ta a si ti ka si. I Bawipa ta a si kan tlangtar bantukin Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si tiah ti tikah hi raldohnak ah hin cun kanmah lawng in kan tei kho lai lo. Pathian nih a kan umpi lawnglawng kan tei lai ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Cucaah cun Joshua sinah chimmi kha ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah a ti. Zeitindah ti tiah cun zeicahtiah Bawipa na Pathian cu na sinah a zungzal in ka um ko ti. Kan Pathian min thangṭha seh. Pathian a zungzal in kan sinah a um lo a si ahcun cucu teinak kan hmu kho lo ti ka si. A si ahcun vun zoh ka duhmi cu a si tiah cun cu teinak kan hmuhnak hnga ding caah Pathian kan sin a um a hau i cu Pathian cu aho sin ah a um i aho pawl nih dah teinak an hmu ti kha kan vun zoh lai. A pakhatnak ah cu Pathian cu aho sin dah um ti ahcun amah a sawmmi hna sinah a um i cu amah a sawmmi hna cu ṭhawnnak an ngei i teinak a pek hna ti kha Baibal cawnpiak ning in kan hmuh khawhmi si. I Baibal chung zong kan zoh tikah hin harnak tampi an tong. Jesuh Khrih chan lio zongah kan hmuhmi cu zeidah si tiah cun harnak tampi an tong. Sihmanhsehlaw cu harnak a tongmi cu Jesuh Khrih nih a kal hna i a mi kip kha a damter hna lo. Zei pawl dah tam deuh a damter hna kan ti cun a sawmmi a kaw a autu pawl kha a damter hna. Teinak a pek hna, luatnak a pek hna, tampi kan chim ti lai lo. E cucaah zemangan panga, zemangan panga hmel hei thum ah kan fialmi hna cu a ti. Thlacam asiloah Pathian sawm kha kan fialmi hna cu a ti. Thla cam u ti ka si. I thlacam timi nih a langhtermi cu Pathian sawm kha chim duhmi si. Zem panga a man 13 ah kan hmuhmi cu nan lakah harnak a tongmi nan um ahcun thla cam seh ti kha si ko. I chim duhnak cu Pathian kha sawm seh, Pathian kha au seh tinak a si. Zeicah ti kan harnak hi kanmah minung nih kan hliphuah khawh lo caah cu harnak a kan teipiaktu Pathian kan sawm lawnglawng ah hin teinak a um ti kha hika hmun in kan hmuh khawhmi a si. E Salm 46 caang khat caang hnihnak kan hmuhmi cu Pathian cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan ah kan bawm zungzaltu a si a ti. E cucaah vawlei cu hnin in tlang cu rili chungah tla hna hmanhsehlaw ka thin a phang lai lo. Rili tilet cu tho in awn hna hmanhsehlaw tlang zong in hin dih hna hmanhsehlaw ka thin a phang lai lo a ti. Zeidah chim duh tiah cun Pathian cu harnak kan ton caan ah hin kan i dornak, kan ṭhawnnak le cu harnak chung in a kan bawm zungzaltu a si caah kannih Khrihfa mi hna nih teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a rak biapi tukmi cu a nungmi kan Pathian a sawm zungzaltu si kha a rak biapi tuk ti kha hika hmun in vun langhter ka duhmi si. Isaiah ngan 65 caang khatnak kan hmuhmi cu hitin a ti. Bawipa nih aa thawh i ka mi hna nih thla cam ka mi hna thlacamnak kha leh awkah timhcia tein ka rak um ko. Sihmanhsehlaw thla an cam lo. Ka hmu hna seh tiah timhcia tein ka rak um ko, sihmanhsehlaw kawl tim in ka tim lo. Ka thlacamnak le i an thlacamnak le i hika ka um ko, kan bawmh hna lai tiin ti awkah timhcia tein ka um ko, sihmanhsehlaw ka miphun nih ka sinah thla an cam lo ti ka si. A chim duh taktak an ka sawm lo. An ka theihter lo. Keimah an ka sawm lo. Keimah an ka hlam lo. An harnak vialte chung ka au hna seh, ka bawmh hna lai, teinak ka pek hna lai ti hi timhcia tein ka um ko ti ka si. Nihin ni ah dawtmi zumtu nulepa u le nau hna, chungkhar nunnak ah, Khrihfabu nunnak ah, pumpak kan nunnak ah minung kan si caah harnak tampi kan ngei ve. Ral tampi kan ngei ve. Cu ral nih kan nunnak ah rian a ṭuan tikah ahodah kan sawm, ahodah kan chim tawn? Nihin ni ah Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu cu bantukin Satan nih kan nunnak ah chunglei ral, lenglei ral a kan doh tikah kan sawm hnga dingmi cu a nungmi kan Pathian kha a si ti kha hika hmun in vun chim ka duhmi si. E cucaah zultu hna zong kha thlichia tilet nih a den cuahmah lio ah khan Matthai ngan pariat a hme 23 28 nak kan hmuhmi cu ahodah sawm an philh ti ahcun an pawng i aa hngilh komi Jesuh sawm an philh. Cu ruangah cun lungrethei vansang an um i anmah te na zuam len na tein thlichia tilet a dai kho lo. Cu tikah Jesuh an chim tikah Jesuh nih thlichia tilet cu dai tiah nawl a pek i dai zilzial in um tikah Pathian min thangṭha seh. Chim kan duhmi cu kan thlichia tilet kan ral hna a daihter khotu hi chunglei ral lenglei le a darh khotu hi a daihter khotu hi kanmah minung fimnak le thiamnak le hngalhnak a si lo. A nungmi kan Pathian ṭhawnnak thawng lawnglawng a si ti kha hngal usih law nihin ni caan ah hin Pathian hi sawm usih ti kha vun chim ka duhmi a si. E cucaah Exodus ngan 33 12 15 nak kan hmuhmi cu Moses zong kha Pathian nih na miphun hna kha sui cawfa an biak i nawl an ngei lo hnuah kalpi ṭhan cang hna tiah a ti tikah zeitindah ti tiah cun Bawipa ka miphun hna hi kalpi cang hna na ka ti tikah ka sinah ahodah a kal lai ti na ka chim lo ti. Pathian nih na sinah ka kal lai, keimah ka um lai a ti. Moses na timi cu Bawipa Nangmah ka sin i na kal lo ding a si ahcun hi hmun in ka thawhter hlah ti ka si. Cucaah vun chim ka duhmi cu kan nunnak lamthluan ah kan phan tawnmi zei a si? Zeidah kan phan tawn? Moses nih hin a mi hna hriamnam an ngei lo caah phang lo. Ti le rawl an ngei lo caah phang lo. A phanmi cu Pathian an sinah a kal lo ding kha si. E cucaah kan nunnak ah hin Pathian kan sinah a kal lo si ahcun phan ding thil tampi um. Nihin ni ah na phan ding zei a si? Kan herhmi a nungmi Pathian a si ko. Cucaah Salm 43 caang 20 le caang ruknak kan zoh si a hmuhmi cu zeitindah ti ti ahcun van ah khin Bawipa nangmah kan herh kan ngeih cang caah vawlei ah ka herhmi zeidah um ti le David nih a ti. Ka pum le ka ruahnak cu zorchuk hmanhsehlaw Pathian cu ka thazaang a si ti kan Pathian min thangṭha seh. Chim duh taktakmi cu a nungmi Pathian kan sinah a um ko i kan sinah a kal ko a si ahcun hmailei kan ton dingmi thil kongah ṭih ding zeihmanh um lo. Zeicahtiah ṭuanvo a kan lakpiaktu amah Pathian a si lai ti kha hika hmun in vun langhter ka duhmi a si. Joshua zong kha kan zoh tikah khan raltuknak i timhtuahnak an ngeihnak khan Pathian a sawm zungzal tu a si. I ai khua an tei lo ruang zong ah khan khika dah a bok ti ahcun a nungmi Pathian sinah a bawh ṭhan tikah a sawm ṭhan tikah teinak a pek ṭhan ti kan hmuhmi si. E cucaah vun chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun kan nunnak ah hin Pathian sawm a hau. Cu Pathian a sawmmi hna sinah cun Pathian nih Thiang Thlarau na umpi hna. Lamkaltu dal khat caang riatnak ah Jesuh nih van a kai lai ah a zultu hna cu hitin a ti tak hna. Nan sin i Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak nan khat lai. Jerusalem, Judea ram, Samaria ram le vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai ti ka si. E phundang kan chim si ahcun Khrih tehte si khawhnak ṭhawnnak nan ngei lai i teinak he kaan nan hlang lai ti ka si. E cu caan hi kan nunnak ah chungkhar ah Khrihfabu ah miphun le ram ah ram pumpi chungah Khrih tehte kan si khawhnak hnga ding le teinak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a rak biapi tukmi cu Pathian Thiang Thlarau nih umpimi kan si hau i cu Pathian Thiang Thlarau nih umpi mi cu hodah an si ti ahcun Pathian a sawmmi hna an si ti kha hika hmun ah pakhatnak ah vun langhter ka duhmi si. Cucaah pakhatnak ah a nungmi Pathian sawm buin kan nunnak sining caan hmang hna usih. Zeicahtiah Pathian sawmmi Pathian a sawmmi hna nunnak ah Pathian ṭhawnnak aa lang i teitu an si ti kha pakhatnak ah vun langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah vun langhter ṭhan ka duhmi cu zumhnak in karhlangmi hna ca le amah Pathian aa bochanmi caah cun Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si. Zumhnak in kar a hlangmi hna ca le amah Pathian aa bochanmi hna caah cun Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si. I Johan cakuat pakhatnak dal nga caang nganak ahcun vawlei hi aho nih dah a tei khawh a ti. Vawlei timi cu sual ṭhawnnak chim duhmi a si. I vawlei cu Pathian Fapa a zum i Jesuh Khrih cu Pathian Fapa kha ka khamtu le ka Bawipa a si tiah a zummi nih an tei khawh ti kha si. E cucaah vawlei kan tei khawhnak hi kanmah a si lo. Zeidah si tiah cun a nungmi Pathian kan zumhnak le kan i bochannak tu khan aa hngatmi si ti kha vun chim ka duhmi si. Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha dal 16 30 le cang thumnak ah nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan ngeih nakhnga a ti. Hihi kan chimh hna, vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. A kan teipiaktu cu Khrih Jesuh a si i cu Khrih Jesuh zumhnak le bochannak in kar kan hlan si ahcun chunglei ral lenglei ral kan tonmi harnak vialte Khrih min ṭhawnnak thawngin teitu kan si lai ti kha hika hmun in vun langhter ka duhmi a si. Hebrew ngan 11 pakhat ahcun zumhnak ngei kan ti hi a ti. Kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti kan zum le a taktak a ngaingai simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi um ko ti kan zum kha si ti si. Zumhnak in kar hlan kan ti tikah a um ciami a si lo. A tahchunhnak ah biakinn sak nan i timmi hi sak tikah zumhnak in kar nan hlang i a um ciami a si lo, um lomi si. Atu zongah kan vun chim tikah khan thawh chap ding a tam ngai ti si cu mu. A um ciami cungah cawlcangh khi cu minung ho paoh nan cawlcang kho. Sihmanhsehlaw kan i Khrihfa mi kan i dannak cu a um rih lomi thil cungah zumhnak, aho zumhnak, Pathian zumhnak le bochannak he kan tuah lai, kan ṭuan lai ti lungput he kar kan hlan i cucu kan teinak cu a si. E cucaah hika hin biakinn nan sa, nan re thei ngai lai, nan tha a ba ko lai. Hi lio caan ah hin Khrih nih kan caah tuarnak kha philh hlah usih. Kan ngeihmi tlam a tling lo kho men, sihmanhsehlaw zumhnak he kar kan hlan ko si ahcun a um lomi a umtertu Pathian nih khua khan lai ti kha ka zumh ko. Cucaah lungdong in ma um lai ci. Hmailei zongah zumhnak in kar hlang ko sih. I hika hmun ah Korin cakuat pakhatnak 5:7 ahcun Paul nih a timi cu Khrihfami nun kong a chim i kannih cu mithmuh khawhmi si loin zumhnak in kan kal a ti. Kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil ah si loin hmuh khawh lomi thil tu khi si ti. Hmuh khawhmi thil cu caan tawi te lawng a ngu i sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in hmun ding ah Pathian min thangṭhat seh. Hika hmun ah langhter ka duhmi cu hmuh khawh lomi thil a ti hen zungzal nunnak kong zong kha chim duh i cu lawng si loin vawlei kan nun ah kan hmuh rih lomi thil cungah Pathian kan i bochan ahcun Bawipa nih khua khan dingmi thil zong khi a langhter duhmi si. Cucaah zumhnak timi cu a um ciami si loin a um rih lomi Pathian zumh bu tein kal kha si. I cucu Joshua a nunnak ah zeitin dah a um ti ahcun Israel miphun pawl kha Bawipa nih a hruai tikah Moses chan ahcun zoh law rili kha a tuk i a cat hnu an kal. Asinain Moses chan ahcun zumhnak na kalter hna. A um ciami a si lo, hmuh ciami a si lo. Zeitindah kalter hna ti ahcun Jordan tiva an tannak khan tlangbawi pawl nih kuang kha an put i titan bak an kal cu mu. Cu ti cu a lianh liopi si tikor vialte khat dih lio si ti. Cu ahcun tlangbawi hna nih tikor an vun lamh i an ke an vun thlak bak ah ti kha aa cheu ti. Chim duh taktakmi cu zumhnak in kar hlan timi cu a um ciami aa cheu ciami si lo. Aa cheu rih lomi thil cungah kan zumh ngamnak in an lam tikah a cheu. E cucaah Khrihfami kan nunnak ah a rak biapi tukmi cu a um ciami thil ah si loin a um lomi thil cungah kan zumhnak he kan lamh ngam taktak si Pathian sunparnak a lang lai. I cucu zumtu hna kan nunnak ah a rak biapi tukmi si. Caan tampi an cu a um ciami kong cu kan ral ṭha ngai cu si lo maw? A tlamtling ciami kong ahcun kan biachim a ngan ngaingai. Asinain a um rih lomi, a si rih lomi timhtuahnak kan ngeih tikah ral a chiami tampi kan um. Cu zei ruangah dah si tiah cun Pathian cungah zumhnak zakhat zakhat kan ngei lo caah a si. I Pathian sinah zumhnak a ngeimi hna nunnak ahcun zeitik hmanh ah a um ciami kong a si lo. An nunnak ah khan zeidah an i bochan ti ahcun Pathian ṭhawnnak tu kha an i bochan. I Samuel ukhatnak Samuel dal 17 ah kan hmuhmi cu Goliath le David kong kha si. David nih Goliath do ah a kal tikah khan amah minung sinak aa bochan lo cu. A timi cu Pathian bochan bu na kal. Phundang in kan sim te Pathian zum bu le hngatchan bu te na kal i cu ruangah cun Saul nih a zum lo zeidah a hruktal ti ahcun a ralthuam vialte a hruktal i kal hnek aa zal a kal kho lo. Hina cun ka ziak lo ti amah le chai te a ṭolh ṭang te vun rawh mani maw? Goliath nih zeidah uico maw na ka rel fung he cun na ka rat hnawh a ti. David nih a timi cu nang nih cun vainam nganpipi le fei he na ka rat hnawh a ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun Israel ralkapbu Bawipa Pathian min kan rat hnawh ti kan Pathian min thangṭhat seh. Nihin ni han Bawipa nih nangmah cu ka kut chungah ka pek lai ti cu kan thah lai ti lo. Na lu kan tan lai a ti. Vawlei cung ummi mi vialte nih Israel mi lakah hin Pathian um ko ti kan hngalh nak hnga ding ca le ti. Hi raltuknak hi a ti. Bawipa ta a si ti hngalh nak hnga ding ca. Phundang an chim si ahcun raltuknak an teinak a ngeitu hi Bawipa a si ti hngalh nak hnga ding ca a ti. Cucaah zumtu dawtmi nulepa u le nau hna, David zong nih Goliath a doh tikah zeidah a hman ti ahcun amah ṭhawnnak ah si lo, amah ti khawhnak ah si lo, Pathian bochannak in a si. Cucaah nitin kan nunnak kan ram boruak sining zong kan zoh lenglei ah maw, chunglei in chungkhar hna, Khrihfabu hna kan tonmi pumpak kan nunnak kan tonmi thil tampi um lai. Hi lio ah hin zeidah kan kal lai? David bantukin kan ralpa a simi Goliath ral chunglei in lenglei kan tei khawh nakhnga ding caah Pathian bochannak le zumhnak he kalhan hi rak biapi tuk ti kha hika hmun in vun langhter ka duhmi si. E cucaah Deuteronomy a ngan pakul pakhat pali ah a rel tein ka rel lai. Ral tuknak kong bia i Pathian a rak chimmi. Nannih nih nan ral hna kha do awkah nan kal i rang hna le rangleng hna le an nih nakin a ngan deuhmi ralkapbu nan hmuh tikah nan ṭih hna lai lo. Zeicahtiah Izipt ram in an chuahpi hna Bawipa nan Pathian kha nan sinah a um a ti. Ṭih hna hlah u, an rangleng zeicahtiah Izipt ram in an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian kha um ko khah. Cu Pathian cu anmah nak an ṭhawng deuhmi si tiah a langhter duhnak a si. I pahnihnak kan hmuhmi cu raltuknak hmun kha nan phak dengmang tikah tlangbawi kha hmai ah an rak chuak lai. Mizapi sinah cun maw Israel thei tuah u, nihin cu nan ral do awkah raltuknak hmun cu nan phan dengmang cang. Nan lung der hlah seh, ṭih hlah u. A ther zong ther hlah u, anmah kha ṭih hna hlah u. Zeicahtiah teinak cu in pek hna awkah le nan ral cu in dohpiak hna awkah nan sinah a kalmi cu Bawipa nan Pathian a si ti kha Pathian min thangṭhat seh. Kan ral teipiak dingah le dohpiak dingah kan sin ah a ummi cu hodah si a nungmi kan Pathian a si. Mah belte cu Pathian zumh bu te cun bochan bu bochannak lungthin he kar kan hlan kha a hau ti kha vun langhter ka duhmi si. Salm 108 cang khatnak kan hmuhmi cu kan Pathian sinah kan Pathian kan sinah a ṭan ahcun kan tei hna lai. Kan ral cu amah nih a kan tei piak lai ti si. A biapi tukmi cu Pathian kan sinah a ṭan i kan sinah a um kha a si. Cu Pathian cu khuika lei dah a ṭan? Amah a zummi hna le aa bochanmi hna lei ah a ṭang zungzaltu a si i cu amah aa bochanmi hna le amah zumh bu tein kar a hlangmi hna nunnak ahcun a ṭhawnnak a langhter i ral kha a teipiak tawn hna. Cucaah kan nunnak ah hin zumhnak in kar hlang u law amah Pathian bochan bu tein kan nunnak sining caan hmang usih ti kha a pahnihnak ah a vun langhter ka duhmi si. Ka vun pe rih ko lai, caan um pah rih ko rua. I hmailei hi nan ka thiah men ti lai tiah ka zum lo. Zeicahtiah cun Zion hna phak khawh hi cu vancung kai dengmang tluk thiang khi si men lai tiah ka ruah. I kan ca cun thluachuah tuk a si caah tlawmpal te sau deuh sual si le a lung a tho tuk a si i hika aa nuam tuk ti tu ka theih piak te ko lo ti. I ruah zia ka thiam ko ti ka vun chim ta ka duhmi si. A pathumnak ah vun langhter ka duhmi cu Pathian biakam a zulmi hna le Pathian biakam cungah a dirmi hna caah Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si. Pathian biakam mu Pathian biakam a zulmi le biakam cungah a dirmi hna caah Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si. Biakam timi hi pakhat lawng an tuah phung si lo. Amah lawng bia kammi na nan um bal maw? Mah pakhat le lawng ah biakamnak ka ngei tiah mah lawng te na kammi nan um bal maw? Nan um bal lai lo cu. Nangmah lawng hna bia na kam ahcun e hi cu a hrut pahmi si lai ti nin ti lai. E cucaah biakam timi hi Bible bia hi biakam si. Zoh law biakam hlun le biakam thar ti si cu. A tahchunhnak ka lak lai. Nawlbia pahra, Exodus ngan pakul ah pekmi nawlbia pahra a pek hlan ah khan bia kam hmasa hna. Zeitin dah ti hna? Hi ka nawlbia hi nan zulh a si ahcun a ti. Ka mi nan si lai i nan Pathian ka si lai ti. Cucaah mipi hna nih khan kan zulh lai, kan tuah lai ti dawk nawlbia cu pek hna cu. A cucaah vun chim ka duhmi cu nihin ni caan ah Khrihfa mi kan biakam cu hodah kan kam ti Pathian he biakamnak kan ngei. Cu biakam cu zeidah a si ti Bible bia hi si. Cucu biakam hlun le biakam thar kan fiang ko lai. Testament ti maw? Testament tiah Mirang cun an ti. Biakam hlun le biakam thar. A si cucaah cun Bible vialte hi Pathian biakam a si. E cucaah nitin kan nunnak ah phun nan kan chim si ahcun teinak kan hmuhnak hnga ding caah zeidah biapi ti ahcun Pathian biakam a zulmi le cu biakam cungah a dirmi kan si kha hau. Zohhmanh law number 14 ah kan hmuhmi cu Moses nih khan Kanaan ram ngiathlai awkah minung 12 a thlah hna. Israel miphun chungin phun 12 12 a thlah hna. An zoh i an zohmi vialte an khat. Report an pek i ram cu ṭha bak. Cawhnuk le khuai le ti luannak ram bak a si ko. An sur thei hna cu titi an si tiah an chim i ṭhatnak lawng tein an chim. Sinain dohnak lei kap an vun ti tikah a cheu pahra nih cun kan do kho lai lo ti si. Anmah lakah cu kannih cu khaubawk te ceu man kan si. Annih cu an sang taktak dongkua an sang. Nephilim mi pawl an um tiah ṭihnak le mipi vialte an zang an derter hna. Asinain Kaleb le Joshua an nunnak ka uar tukmi cu zeitin a si tiah number 14 pariat pakua Bawipa cu kan cungah aa lawm ahcun hi ram cungah hin a kan luhpi lai i a kan pek lai. Cawhnuk le khuai le tin a luangmi ram a si ko. Bawipa cu a do bal dok sawh hlah, cucu rammi cu ṭih hna hlah u. Zeicahtiah kan caah rawl pei an si ko cu, annih an himnak cu an sinah ṭhial a si cang. Bawipa cu kanmah he pei um cu ṭih hna hlah u, tiah an ti, a ti. Chim duhmi taktak cu anmah a si lo. Bawipa biakam a si. Ka Pathian min thangṭhat seh. Kan pek hna lai tiah Pathian nih bia kammi cung khan an dir cu. A dang pawl cu an hmuhmi thil ah khan an dir. Caan tampi ahcun kan nunnak ah kan hmuhmi thil ah kan dir tikah hin kan ngam tawn lo. Kan tonmi thil cungah kan dir te kan ngam tawn lo. Sihmanhsehlaw a nungmi kan Pathian hi kan tonmi piahtana le harnak nakin a ngan deuh ti hi kan philh lo kha biapi tukmi si. Cucu Kaleb le Joshua nih an philh lo i cu pahnih hna thinlung ruahnak aa hrawmmi hna cu teinak an hmu. Zoh law Moses zong Kanaan ram a lut lo. Kanaan ram a lut khomi hna hi aa thaw i a nung in a lutmi hna ram Kanaan ram lut Joshua le Kaleb lawng an si. Zeicah? Bawipa biakam cungah fek tein an dir caah a si. Caan tampi ah kan nunnak ah hin Pathian bia cung kan dir lo tikah teinak kan hmu kho lo. Kan nun ah teinak a um ti lo tikah daihnak a um kho lo, thluachuahnak a um kho ti lo i kan nunnak ah hin Pathian nih a kan tinpiakmi sining cun kan nun kho tawn lo. E cucaah cun zohhmanh law kan hmuhmi cu Joshua zong kha kan zoh tikah paruk pakua kan relmi kha ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tiah a ti ah khan a hmasa khan a rak fialmi um. Cuti a si tiah cun paruk pakua ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah ti. Zeicahtiah nan pupa hna sinah pek awk in chiat ka rak salh cangmi ram hi hi mi hna ka coter hna lai ti cu. Chiat ka rak salh cangmi biakamnak ka tuah cangmi hi ka coter hna lai ti. I Moses ka sal nih nawl an pekmi nawlbia vialte ning khan um tuah a ti. Um awkah a ṭhawng bal ṭhawng law ralṭha ngai in um ko. Zei dah ti? Ṭhawng law ralṭha ngai in um ko tiah amah lei tinak kha Moses nih nawlbia Moses nih ka pekmi bia vialte zulhnak ding la le nunpinak ding ca khan ṭhawng tuah ralṭha tein um ko tinak kha si. I a vun timi cu khuazei ka na kalnak hmanh ah khuaawng na pennak hnga orhlei ah siseh kehlei ah i mel hlah ti si. Khuaawng na pennak hnga orhlei ah siseh kehlei ah i mel hlah ti chim duhnak cu zeidah chim duh ti ahcun hi nih a langhtermi cu Pathian bia kha mertak hlah. Bawipa bia cung khan um ko ti kha a chimmi si. Hi phungbia nih hin na ka kha chuahtak hlah seh a ti. Sihmanhsehlaw chung i aa ṭialmi vialte ning in tuah awkah ralrin tein um nakhnga chunzan in cucu na ruat lai tiah a ti. E cucaah vun chim ka duhmi cu hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu nitinte kan nunnak ah hin Pathian bia cungah kan dir kha biapi. Zeicah Pathian bia cu kap hnih har vainam dang a har deuh. Hlang lak a cheu khotu si. Kan nun cheu khotu, kan ral kan tonmi zong a cheu khotu Pathian bia si. Cucaah Matthai chungah Jesuh nih timi cu a bia kan theih poah ah a za tiah nanmah le nanmah khai hleng hlah u ti. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u a ti. I cin chim rihmi cu Matthai ngan 7 24 26 ah cucaah hi bia a thei i a zulmi cu lung cu na sami pa bantuk a si ti. Thlichia hrang ti a hlo sihmanhsehlaw pul lo. Sihmanhsehlaw ka bia a thei ko nain a zul lomi hna cu ti cu a tuah lomi hna cu thetse cungah a sami inn a sami bantuk a si. Thlichia hrang tilet a tho i a pur i a tlu tiah ti. E cucaah hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, Pathian hi kan ṭhawnnak le kan teinak a si tikah kan ti tikah cu Pathian kan ṭhawnnak le kan teinak kan nunnak a langh khawh nakhnga ding caah zeidah biapi tin a bia cungah a dirmi le cu a biakam hngatchan in kar a hlangmi kan si hau ti kha vun langhter ta ka duhmi si. I tlawmpal te a donghnak a donghnak cu kan uar ngai ti. Hmailei ahcun ka rak rat ṭhat a donghnak leng ka thok te lai. A donghnak si ka vun chim dingmi cu tonmi zeizong kip ah khin Pathian khuakhannak ai tel ko tiah a cohlangmi hna nun ah hin Pathian ṭhawnnak teinak um ti kha vun chim ka duhmi si. I Roma ngan pariat Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah tinning a kawhmi hna caah zeizong vialte na ṭha le an serpiak ko hna ti ka si. E cucaah a tawinak ka vun chim lai. Joseph a nunnak kha zoh hmanh law a tonmi vialte u le nau nih zorhmi mipa a si. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhannak a um ko tiah a zumh caah Bawipa ai tlaih pen tikah a umnak hmunhma kip ah hlawh a tling cu. Cu lawng a si lo, siangpahrang dirhmun i a dir zongah a hlawhtling, a hmun a hma nih a lai a rel lo. Zeicahtiah cun Pathian khuakhannak ai tel ko tiah a zumh peng tikah cu a zumh pengnak cu khika dah a lang. A unau nih khan an vun phanh tikah na sal kan si ko lai tiah an ti lio ah khan hi nan ka zuar ruangah hin nanmah le nanmah sual i phaw hlah u. Zeicahtiah a ti. Pathian nih hin nanmah mangṭam chungin luatnak ding caah nan hmai i a kan kaltertu cu Pathian program a si ko ti. Cu lawng si lo, a pa Jakob a thih hnu ah an i cinat lo, ka pa Jakob a thih hnu ah cun a kan thah ko lai ti na sal kan si ko an ti lio zongah Pathian dirhmun ah kaa chia lo ti. Nanmah nih cun ka cungah thil ṭhalo in khua nan khang an ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thil ṭha a canter an ti. Cucu a nunnak a langhnak cu Pathian khuakhannak ai tel ko ti a zumh pen tikah zei bantuk thil a ton zongah hin hlawhtlinnak a hmu peng. Cucaah zumtu dawtmi nu le pa le nau hna, kan nunnak ah a biapi tukmi cu Pathian khuakhannak ai tel ko ti hi cohlan peng hi a biapi tuk ti kha vun chim ka duhmi si. I cu lawng a si lo, David a nunnak zongah Absalom nih a bawi ṭhutdan a cuh i a zaam lio ah Saul innchungkhar a simi Simai nih chiat a serh lio ah khan zoh hmanh u. Chiat a serh. Cu lio ah cu a ralkap pawl le kan thah hna lai ti. I ceih hlah u, nanmah ceihnak a um lo. Hi pa hi Bawipa nih ka cungah chim seh, chiatserh seh te ti si law nan thei kho maw? Tiah ti. Cucaah David le siang chimmi cu zeitin a ti tiah cun David na siangpahrang sinum vialte kha lung in a cheh hna. Mi vialte, miṭhawng vialte orhlei kehlei ah khan an um a ti. Asinain cu vialte nih kan doh lai tikah David nih a kham. A timi cu hika ka duh ngaimi cu amah hika hmun ka vun den lai. Absalom nih a bawi ṭhutdan a cuh i Saul innchungkhar a simi Semai nih khan chiat a ser tikah khan zeitindah a ti tiah cun Pathian nih hin hi pa hi ka cungah chiat ser seh tiah a timi si kho ko dakaw. Pathian a onhmi si kho ko dakaw a ti. I cu nih a langhtermi cu Pathian khuakhannak a si kho ko, ka cungah a tlungmi hi ti a nunnak nih a theih tikah zeidah a tei chunglei nun a teinak a ngei cu. Mithah lai nawn dirhmun i a phan hngami kha a nawng ti lo. Zeicah? Pathian khuakhan a si ko ti a theih tikah Pathian ṭhawnnak a cunglei a lang i a nunnak ah amah nih mi cungah thi lonhnak a tuah hngami tiang kha a kham ti kha kan hmuh khawhmi a si. E cucaah vun chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun zumtu dawtmi nulepa u le nau hna kan nunnak ah hin kan tonmi thil paoh ah hin Pathian khuakhannak ai tel ko, lairelnak ai tel ko ti zumh hi a rak pi tukmi si. Hi cu lawng a si lo. Cu Pathian khuakhannak cungah toidornak lungput he nunnak sining caan a hmangmi hna teinak an hmu. Zo lo Moses kha keimah a ti lio caan a teinak a hmu lo. Pathian a ṭanh ruangah a miphun a ṭanh ruangah zeidah ti cun Egypt mi pa tiang a thahnak in amah a zamnak ah a kal. Asinain zamnak hmun ah zeihmanh ka si ti lo tiah aa ruah tikah Pathian a auh i kei cu mika le malei cung ka si ka kal lai ti lo ka kal kho lai lo midang ti ko a ti lio tu khan Bawipa nih a hman. Caan tampi ahcun minung sinak in kan fimnak le kan thiamnak kan rim tuk tikah Pathian sunparnak a lang kho lo. Asinain Moses a nunnak ah bah ṭhawnnak si ti loin Pathian fimnak le ṭhawnnak le thiamnak hngalhnak aa rin tikah Pathian sunparnak a lang i Israel mi hna Kanaan ram an phanh khawh nakhnga ding caah lamhruaitu dingah Bawipa nih a hman. E cucaah hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu zeidah si tiah cun Jesuh nih retheimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u a ti. Kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi cawn deuh ti ka si cu. Toidornak lungput ngei hi Bible nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah Peter cakuat pakhatnak panga panga pasarih ah nan dihlak in toidornak puan kha i ei u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toidor kha vel a pek hna a ti. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan toidor tein khua sau law a ti. Amah nih a caan rem ti tikah an hlor te hna lai. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko ti ka si. Kan tonmi thil viangah toidor tein Pathian bochan bu tein kan nun kha a hau i Pathian sinah pek dih kha Bible nih kan fial. I Mathai ngan panga hme panga timi cu nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih a kamhmi hna kha nan co lai a ti. Pathian nih a kamhmi hna ram a ti mu. Thluachuah ram a comi hi minun nem mi toidormi kan si. E cucaah vun chim ka duhmi cu nitin kan nunnak ah hin teitu kan si khawhnak hnga ding caah a biapi tukmi cu kan tonmi thil kip ah Pathian khuakhan a si ko ti hngal bu tein Pathian khuakhan lairelnak cungah toidor tein khuasak tintuk i Pathian bosan bu tein kal hi biapi ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi si. Nitin kan nunnak ah chunglei in ral lenglei in ral tampi kan ngei. Kanmah minung sinak kan tei kho lai lo. Pathian sawmbu in kan nunnak caan hmang usih. Amah zumhnak le bochannak he nung usih. Pathian biakam a simi Bible zun in a biakam cungah dir hna usih. Kan tonmi thil poah Pathian khuakhannak a si ko tiin toidornak lungthin he cohlan usih law amah nawl ngai hna usih. Zeicahtiah a nungmi kan Pathian cu kannih ca hin kan teinak le kan ṭhawnnak a si i teinak petu cu Pathian a si i cu Pathian cu kan sinah a um ti chim buin ni thaizing Pathian bia chimnak ka dongter. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lawmnak tampi ka nei.